Акӑ вӑл пирӗн ҫӗршывра кӑларакан автомобиль. Чикӗ леш енче хута кайнисенчен нимӗнпе те кая мар вӑл. Лада Вестӑн пӗрремӗш тӗслӗхӗ 3 ҫул каялла тухнӑ. Ҫак тапхӑрта АвтоВАЗ Вестӑн 3 тӗрлӗ автомобилӗпе паллаштарма ӗлкӗрнӗ. Кросс тӑваттӑмӗш модель шутланать. Уҫӑ алӑксен кунӗнче республикӑра пурӑнакансем ҫӗнӗ автомобиле курма ҫеҫ мар, ун рулӗ умне ларса та пӑхма пултарчӗҫ. Лада Веста Кросс ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Ҫиелтен ҫеҫ мар, шалтан та. Лада Веста Кросс седан республикӑра хуласенче ҫеҫ мар, ялсене те ҫитме пултарать. Ӑна нимӗнле ҫул та хӑратмасть. Ҫӗнӗ моделе кӑҫал апрель уйӑхӗнче кӑларнӑ. Вӑл Ренопа Ниссанран пахалӑхӗпе нимӗнрен те уйрӑлса тӑмасть. Унӑн подвески шӑтӑк-путӑк ҫулсем тӑрӑх ҫӑмӑллӑнах ҫӳреме парать. Хӑрушӑлӑх енчен вара пӗтӗм ыйтӑва тивӗҫтерет вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫӗнӗ модель тата защитный пластиковый обвессемпа аял енчен машина йӗри-тавра туса панӑ. Ҫав металл защита туни ӗнтӗ ҫав начар ҫулсемпе ҫӳренӗ чухне ҫулсем лексен кузова лайӑхах хӑварма тивӗҫтерет. Защитный пленка тенӗ пек пулать ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫавӑн хӑйӗн пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑрать ытти машинсенчен. Ку ҫӗнӗ Вестӑна ӗнтӗ уже заявкине панӑ, хан хуҫине кӗтсе ларать ӗнтӗ. Тата нумай ҫынсем уже илес шухӑшпа заявкисене парасшӑн. Машинсене уже заказ панӑ завода. Кӗтетпӗр кӑна. Диалавто курма килекенсене яланах хапӑл. Хальхинче хӑнасене пылак ҫимӗҫпе, техӗмлӗ чейпе тата темӗн тӗрлӗ пылак шывпа сӑйларӗҫ. Лада Вестӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗпе паллашма ӗлкӗрейменнисене ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Амазони паркра иртекен уява чӗнеҫҫӗ автомашина сутакансем. Кӑмӑл тӑвакансене вӑйӑ-кулӑ, парнесем кӗтеҫҫӗ. Уяв 13 сехетре пуҫланать. Лада Веста Кросс автомобиль туянас текенсене Шупашкарти Автомобилистсен урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра кашни кун ирхи саккӑртан пуҫласа каҫхи саккӑрчченех йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Андрей Спиридонов.